Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda SEG marka Vestel'in yan ürünü olan SEG marka 9 kilogram çamaşır makinemizin su alıyor ama tambur dönmüyor, çalışmıyor. Kontrol ettiğimizde anakartta herhangi bir sorun gözükmüyor. Anakart olduğu gibi şu anda üstündeki devreler kontrol ettiğimizde herhangi bir sorun gözükmüyor. Anakartta bir sorun yok. Motorda kaynaklandığında motor değişimi yapılacak. Kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. Bize destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.